Mauliate ma amang pande nami na malo. Nunga jumolo antong dibaen ho gondang sipitu doli songon dalan nami. Manongos tongosan nami tu Amanta na martua Debata. Songon dalanta manguhai ulaonta di bagasan sadari on. Asa anggiat ma tutu marhite tongosanmuna i, asa buha angka na uli, buha ma angka na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Amang parobuk oloan, panggora sungkot di langit, parsoara tandos tu tano, parpadagat na gok di rura, partaganing parunung-unung, partarias na malo. Alana ulaon na marhasantian do ulaonta di bagasan sadari on, i ma pesta partangiangan na marhaporusan tu Jahowa Debata. Alani i antong amang pande nami, tama do hami parjolo mangalualu tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat diramoti saluhutna annon pardalanan ni ulaonta on, sian na manguhai antong, anggiat uli lehet sahat tu na mangujungi, tongtong di bagasan pangiring-iring ni Tuhanta. Antong amang pande.